Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So kita dah habis dengan chapter 7 dan kita dah habis dengan chapter 6 which is melibatkan DNA and kita dah tengok juga mutation. Okay, for this part of our lecture, untuk chapter 8, kita lari sikit daripada konsep all the molecular and all the naturally things that happen in the body. Contohnya mutation. So kita nak tengok basically the application of knowing the genetic dan juga macam mana part of the molecular biology tu yang kita actually practice in our daily life. Okay, sebelum kita go into more detail about the topic, mari kita tengok gambar yang saya nak tunjuk ni. Ni apa? Okay, what is this? Kalau kita tengok, kalau you tak tahu, ini tak tahulah kan. Tapi ini basically adalah jagung. And kalau, what can you see from the jagung? What can you say about the corn? Kalau saya akan nampak, wow, the jagung is sangat-sangat rangup. Okay, rupa dia pun nampak memang sangat-sangat rangup. Rupa dia pun the very, very vibrant. Dia sangat-sangat vibrant and sangat-sangat menyelerakan. Kalau kita pernah makan jagung, you tahu rasa jagung itu sangat-sangat manis lah. Memang it's very bright colours, look healthy and appetizing, nampak sangat-sangat menyelerakan. And it's actually taste sweet tu lah. And kalau kita makan jagung tu memang kita akan dapat the crunchy texture. Macam mamat ni kan, dia tengok jagung ni terngiur-ngiur sebab sedap sangat. But do you know that actually corn is not like this before? Corn sebelum ini dia bukan bentuk macam ni tidak, dia tak rupa yang macam ni. Rupa dia sangat-sangat berbeza. Inilah rupa corn yang sebelum ini. Okay, I commemorate myself here to show that I'm actually surprised to see the corn before. Ini adalah jagung sebelum adanya jagung yang telah dikomersialkan, yang telah kita kacupkan. Inilah rupa jagung yang sebelum ini. You can see that rupa dia sendiri pun sangat-sangat, it looks very not appetizing enough. And as you can see, tadi nampak pun dia punya kernels, butiran-butiran jagung itu yang manis, yang penuh dengan sucrose dan sebagainya. Tidak ada. You boleh nampak rupa dia sendiri itu nampak sangat-sangat tidak menyelerakan. And the colour in fact is not very vibrant. Okay, ini adalah jagung yang sebelum-sebelum ini. Macam mana jagung yang ini dia boleh dapat jagung yang kita nak? Itu hasilnya daripada genetic engineering lah. And you tengok meme ni, does it look appetizing to you? Kena mau marah tok, perempuan ni dah kenapa marah aku? Saja saya senang selitkan sebab just nak menunjukkan bahawa actually does it look appetizing to you? The jagung tidak. Kucing ni pun pelik, kenapa perempuan ni nak marah kan? Dan in fact actually jagung sebelum ini dia sangat-sangat susceptible to pests such as insect larvae. Pest ni adalah haiwan perosak. Selain daripada rupa jagung yang sebelum ini sendiri tidak begitu menarik, jagung itu sendiri sangat-sangat terdedah kepada serangan haiwan perosak. It's very susceptible. Bila kata susceptible, maksudnya dia sangat terdedah dan memang sangat lemah lah kepada haiwan perosak sebagai contoh insect larvae. And kalau you tengok kita ada this insect larvae ni, in this case adalah moths ataupun rama-rama, diorang memang akan makan jagung ni sampai inilah, sampai habis. And actually it is actually a part of a big problem in agriculture, especially for the maize production, iaitu penghasilan jagung. Memang dia akan membawa masalah sebab dia akan merosakkan tanaman. Dan awak kena faham rama-rama ini dia tidaklah bertelur satu dua, tidak, dia akan bertelur ikut musim, dia akan merosakkan the whole actually jagung. Dan macam mana actually how do scientists solve the problems? They do genetic engineering. Diorang modify the maize gene. Dia actually modify the gene jagung ni. Yang ni saya nak ceritakan apa yang berlaku dalam dunia sebenar lah. Okay, jagung itu sendiri actually apa yang berlaku adalah kita ambil DNA bakteria, kita masukkan dalam jagung. Now kita belajar dulu bakteria a bit sikit lah. So we have this soil dwelling bacteria iaitu Bacillus thuringiensis ataupun BT. Bacillus thuringiensis dia adalah bakteria yang hidup di dalam soil, and this bacteria actually dia have cry gene. Bukan nangis dia ada this cry genes dalam dia punya plasmid. This cry genes actually encodes for transcribe and translates for protein yang dipanggil crystalline protein ataupun cry lah. CRY ni stands for crystalline protein. Crystalline protein ni nama pun crystal, dia adalah actually crystal protein yang actually sangat-sangat berbahaya kepada insects.
dan ia juga dikenali sebagai Bt toxin. Okay, crystalline protein ini dia berbahaya pada insect sebab apa? Kalau dia masuk dalam, if it enter the insect's gut, masukkan dalam saluran pencernaan the insect, dia akan bunuh the insect lah, senang cerita. Macam awak tertelan batu, itu adalah perumpamaan yang senang. Awak tertelan batu, awak tertelan pasir, which is the crystal. Kalau awak tidak dibedah, awak akan mati. Sama juga macam ni. Semana Yelah, kalau ada insect larvae, kalau ada dalam something dia tertelan BT, this crystalline protein ni, dia akan matilah. So apa yang berlaku ialah scientists ambil these cryogens, okay, from the Bacillus thuringiensis, and they insert these cryogens into the genes of the DNA, the maize. So it puts the cryogens insert dalam DNA of the maize. Apa yang berlaku ialah now maize ini dia akan menghasilkan jagung yang ada cryproteins. Okey, yang ada cryogen. Dalam jagung ini ada cryogens, dia akan menghasilkan cryproteins. Cryprotein is harmful to human. Okay, dia tidak berbahaya kepada human. But it's actually very, very harmful kepada insect larvae. Now, what can we say about this corn ialah when cryogens are engineered into its DNA, dia become genetically modified maize. Di mana genetically modified, memang kita dah ubah genetik dia. And why? Because it produces cryprotein that is toxic to insects. So, if let's say lah, this genetically modified maize, apa yang berlaku ialah dia akan produce this Bt toxin, the crystalline protein. Now akan adalah the larvae makan the jagung. Apa yang berlaku adalah bila this larvae ni makan the jagung, walaupun sikit dia terus masuk dalam saluran pencernaan, what happen next adalah this cryprotein tadi dia akan memenuhi saluran pencernaan of the larvae, and what happens next ialah dia akan menyebabkan toxicity ke dalam diri the larvae, and eventually dia akan kill the larvae. Okey, apa yang berlaku adalah kita dapat kawal larvae itu daripada memakan keseluruhan of the kernels. In fact, makan sikit saja is enough to kill the insect larvae. Bila insect larvae itu mati, now apa yang kita boleh katakan mengenai jagung itu survive the insects punya serangan, the pest, serangan pest itu. Jadi apa yang kita boleh katakan, maize ini dia resistant to the pest because adanya cry genes that is expressed inside the maize producing cryprotein ataupun Bt toxin. Okay. Advantage for the agriculture adalah plants itu sendiri ada inbuilt biopesticide. Pest, haiwan perosak, sites, membunuh haiwan perosak. Plant dia ada inbuilt, means dia ada dalam, dia hasilkan sendiri the biopesticide, dia menghasilkan sendiri perkara yang boleh membunuh the pest, iaitu the cryprotein ataupun Bt toxin. Disebabkan adanya cryprotein ini yang harmful kepada human, tetapi sangat-sangat harm kepada binatang ni, algae pula. The larvae dia akan menyebabkan maize itu dapat production can be greatly increased, and then pest number can be controlled. Kita boleh kawal the number of the pest, and kita disebabkan adanya maize, pentingnya jagung ini dalam actually the base of the food, dalam penghasilan banyak makanan, kita boleh memastikan food security. Sebab apa kita kena faham, as the days goes by, the number of the population are increased, so we need to support the growth. We have to support the growth of the human, the population number dengan the food production. So dengan adanya kawal this biopesticide atau kita panggil biological control, kita boleh control the larvae, and kita boleh tingkatkan penghasilan corn, and we can actually give more food to the people lah, so we can assure food security. Dan konsep yang ada sekarang adanya genetic modification, dan inilah yang kita nak belajar dalam chapter 8, iaitu recombinant DNA technology, where we combine DNA with another DNA lah, okay, tu untuk menghasilkan this what we call genetically modified organism, GMO, ataupun it's not mutant lah, we can call it mutant, tetapi dia tak sesuai kita punya GMO lah. Dan basically topik ni adalah paling basic dalam introduction to genetic engineering and biotechnology. If you after this sambung biotech dekat mana-mana, UMS ke apa, ini you akan belajar lah in lebih details dan lebih up to date. So ini adalah dia punya basically ini adalah dia punya subtopics that we have to learn. Dan tolong ingat topik chapter 8 ini yang paling banyak ditanya dalam exam, 16/80.
Yang ini memang paling banyak ditanya dalam 16 markah daripada 80 markah. Ini ibaratnya 2 minggu actually 20% daripada 80 ini. Sangat banyak. So please pay attention to this topic. Dia sangat sikit konten dia dan konten dia akan berulang saja. Nanti kita akan buat pasal sama-sama, you akan tengoklah. Okay, please pay attention to this topic. Okay? Then one of the other example, the real life example of genetically modification. Genetic modification adalah this what we call golden rice. The typical rice memang akan ada warna putih kesilveran ini, tetapi akan ada satu rice yang dipanggil golden rice, di mana this golden rice itu dia adanya perubahan, adanya modification dekat DNA, where dia punya DNA tu adanya gene to produce that encodes for beta carotene. Apa itu beta carotene ataupun beta lah, ni adalah simbol beta, beta carotene. Beta carotene ni basically adalah precursor kepada vitamin A. Sebelum kita dapat vitamin A, kita akan ada this beta carotene. Kalau the brown rice itu menghasilkan have genes that produce beta carotene, maksudnya what can we say about this golden rice? Dia akan banyak, it can actually produce a lot of vitamin A. In normal rice, in this normal putih ni, there is no beta carotene produced. Tidak ada banyak penghasilan beta carotene yang dihasilkan. Jadi what can we say about the golden rice? It has improved nutritional value. Dia ada tingkat dia punya value itu, dan this term in genetic modification ataupun in biotechnology, when we actually improve ataupun increase the foods punya nutritional value, we call it biofortification. Ini adalah new words that I nak introduce to you. We call it biofortification ataupun fortify. Kita tambah nutritional value of that food, dan ia berlaku banyak. It's actually a lot in cereals too. Kalau awak tak percaya, awak pergilah. Awak pergi ambil honey star ke, awak pergi ambil cornflake ke, awak baca. Kalau dia kata, okay, this cereal has lots of vitamin A, multivitamin, where it says that it's there, the vitamins, all the nutrient, micronutrients, itu adalah biofortification. Biofortification actually happens dalam ketika penghasilan the cornflake sebagai contoh. Tak percaya, awak pergi tengok. Dia ambil cornflake awak, sekarang awak tengok ada tak tulis ada vitamin A, vitamin K, vitamin D dan sebagainya. Kalau ada, maksudnya cornflake itu memang has been biofortified. Kita tambah dia punya nutritional value lah. Okay? Ini yang kita nak tengok. You should be able to do all this: state, explain, list, describe. Dan apa itu recombinant DNA technology? It is when the joining together of DNA molecules, kita ambil DNA from one organism, DNA satu, kita plus dengan another DNA from another organism, kita combine and then kita akan produce hybrid ataupun kita akan produce recombinant DNA. Recombinant DNA inilah yang kita nak kita insert kepada another organism for the genes to be expressed lah. Okay, the joining together of DNA molecules from different organisms and inserting it into a host organisms to produce new genetic combination ataupun kita panggil recombinant DNA that are very valuable to science, medicine, agriculture and industry. Okay, dan this technology of DNA kita lakukan dia di dalam lab. We do it in YouTube lah, in test tube, in vitro, dalam kaca, di mana kita akan campur aduk the different sources of DNA, which is the genes from the different organism, untuk menghasilkan the recombinant DNA, iaitu untuk menghasilkan which is valuable to science and technology. So basically konsep dia macam ni. Kita ambil, basically we have the gene of interest from an organism. Okay, let's say kita ada this gene biru ni yang kita nak, tetapi dia tidak sesuai kita nak dia express dekat dalam let's say gene ni mempunyai tahan panas. Okay, tetapi pokok ini tak ada gene tahan panas. So apa berlaku adalah kalau ada cahaya panas, pokok ni akan mati. Tetapi kita nak pokok ni tahan panas. So kita ambil gene yang let's say from organism yang tahan panas. Kita ambil satu pembawa gene ini yang kita panggil plasmid vector. Kita akan masukkan gene ini dalam plasmid. This plasmid akan become a carrier of the gene. Dia akan after that kita masukkan plasmid ini dalam let's say lah dalam the cell of the plant, and then now apa berlaku, this plant akan express, akan ada this gene of interest yang tahan panas itu, and then kita akan biarkan dia membesar. Akhirnya pokok ini akan ada gene daripada organism yang tahan panas itu.
then now this plant kita panggil recombinant plant lah. Plant has new trait with new traits. Ini adalah konsep of recombinant DNA technology. Kita ambil DNA gene of interest, kita letak dalam carrier, kita masuk ke dalam target cell, and then biar target cell itu express the gene, and then dia akan grow lah, ataupun dia akan kita boleh buat benda-benda lain daripada sini lah. Okey, ini adalah konsep dia secara keseluruhan.